Ih hnoi mbuo hoqc taux nyei hoc-dauh gorngv taux gorngv wangc siangx nyei jiu-baang. Wangc siangx nyei jiu-baang naaic maaih wangc siangx nyei mienh, maaih jiu-baang mienh muangx Ziouv nyei waac nyei mienh. Naaiv hnangv nor nyei, oix benx wangc siangx hnangv nor mbuo buatc taux Tidatc mv buonv sou naaiv ninh njaaux taux naaic hnangv nor. Wangc siangx nyei jiu-baang maaih wangc siangx nyei mienh, maaih njaaux nyei mienh muangx, maaih njaaux nyei mienh, maaih muangx nyei mienh ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv se daaih gorngv benx wangc siangx. Tidatc Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc taux da'betv yiemc oc. Sorng mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv duqv mi'aqv. Tidatc Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc mingh taux da'betv yiemc. Yie doqc mbuo mangc jienv oc. Hnangv nor mangc jienv Ging-Sou. Sorng mbuo nyei m'zing haih mangc duqv buatc gu'nguaaic wuov fangx linh nor mbuo mangc jienv yie doqc jienv mingh hnangv nor oc. Tidatc Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc ninh gorngv, meih njaaux mienh. Baulo mbuox taux Tidatc oc, meih njaaux mienh, meih oix zuqc njaaux doix maaih gorn-buonv nyei doz. Oix zuqc njaaux hnyangx-jeiv gox nyei m'jangc dorn zanv duqv ganh, zoux sic puix duqv mienh taaih, yaac gunv duqv ganh. Oix zuqc njaaux ninh mbuo sienx longx Yesu, hnamv mienh yaac maaih noic diev. Fih hnangv nyei, oix zuqc njaaux hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn zoux sic puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Maiv dungx gorngv waac-huv, maiv dungx hengx hopv diuv. Ninh mbuo kungx oix zuqc njaaux longx nyei sic hnangv. Hnangv naaic ninh mbuo haih njaaux auv-jaanx hnamv nqox caux fu'jueiv, haih gunv duqv ganh, maaih hnyouv cing-nzengc, zanv longx jaa-dingh, zoux longx bun mienh, yaac mbuoqc ganh nyei nqox, weic maiv bun mienh maaih dorngx gorngv doqc Tin-Hungh nyei doz. Fih hnangv nyei, meih oix zuqc kuinx hnyangx-jeiv lunx nyei m'jangc dorn gunv duqv ganh. Yiem maanc sic meih yaac oix zuqc zoux longx nyei nyungc zeiv bun ninh mbuo zuotc. Njaaux doz nyei ziangh hoc oix zuqc ziepc zuoqv nyei longc hnyouv njaaux. Oix zuqc longc maaih gorn-ndoqv nyei waac, dongh maiv maaih dorngx daanh nyei waac. Hnangv naaic caux meih doix-dekc wuov deix ziouc zuqc nyaiv, weic zuqc lorz maiv duqv dorngx daanh mbuo. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux, wangc siangx nyei jiu-baang, maaih wangc siangx nyei mienh, maaih mienh njaaux Tin-Hungh nyei waac, maaih mienh muangx Tin-Hungh nyei waac, cingx daaih gorngv benx wangc siangx oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex, sienx Ziouv nyei mienh mv zuqc cai. Gorngv ninh mbuo sienx liuz Ziouv oix zuqc hnangv haaix nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux, weic zuqc Ziouv nyei waac mengh mengh nyei yiem naaiv Ging-Sou mbuox yie mbuo oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux. Meih nyei waac mv daan gorngv mengh bun taux mouz laanh jiu-baang mienh, maiv gunv gox fai lunx, m'jangc fai m'sieqv. Ziouv oix ninh mbuo sienx maaih gorn-buonv nyei doz. Ziouv oix douc waac nyei mienh douc maaih gorn-buonv nyei doz. Ziouv oix sienx meih nyei mienh muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac, biux mengh yiem ninh mbuo ziangh, yiem ninh mbuo zoux, yiem ninh mbuo gorngv nyei, yiem ninh mbuo nyei maengc. Laengz zingh Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo. Tov Singx Lingh gunv jienv yie nyei maengc, dorh yie nyei nzuih douc doix maaih gorn-buonv nyei doz bun Ziouv nyei mienh, dongh Ziouv oix ninh mbuo hiuv nyei. Tov Ziouv tengx muangx haiz doz nyei mienh haih koi nqoi ninh mbuo nyei hnyouv daaih zipv Ziouv nyei waac, weic ninh mbuo zipv Ziouv, bun ninh mbuo haih mbuoqc Ziouv nyei waac, weic zuqc ninh mbuo mbuoqc Ziouv, bun ninh mbuo haih hnamv Ziouv nyei waac, weic zuqc ninh mbuo hnamv Ziouv, bun ninh mbuo haih ei Ziouv nyei waac, weic zuqc ninh mbuo ei Ziouv. Zaangc Diex, yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yiem naaiv Tidatc mv buonv sou oc, Baulo liouh Tidatc yiem Kelitv Koiv-Nzou, weic oix Tidatc yiem norm-norm mungv paaiv mienh zoux jiu-baang nyei gong-mienh, jiu-baang nyei mienh gox, jiu-baang nyei douc doz mienh. Hnangv naaic oc, weic zuqc hnangv nor ninh wuov nzunc ninh gorngv mbuox dongh nyungc mienh puix duqv horpc zuqc zoux gong-mienh, douc doz mienh, jiu-baang mienh gox. Weic zuqc haaix nyungc maaih zuqc hnangv nor ginv dongh deix mienh, liepc deix mienh? Weic zuqc maaih jaav zunh doz mienh yiem Kelitv Koiv-Nzou ngaengc zien doz, gorngv maiv lamh longc nyei waac nduov mienh. Liuz Baulo mbuox Tidatc oix zuqc zoux bun deix mienh sekv mingh, weic mv bun oc ninh mbuo njaaux daaih liuz bun ziex norm jaa-dingh haih lunc nzengc. Mbuo buatc taux naaiv naaic hnangv nor nyei, hnangv baengc bun taux baamh mienh nyei sin, mbuo hiuv duqv longx gormx fungc aqv. Weic zuqc mbuo maaih ziex dauh maaih baengc, ziex dauh maaih ziex nyungc baengc yiem mbuo nyei sin. Jaav zunh doz mienh njaaux nyei hnangv baengc bun taux lingh wuonh. bun taux jiu-baang sienx Yesu nyei mienh, bun taux mv wangc siangx nyei jauv, bun taux butv baengc nyei jauv. Baengc orqc, bun taux mbuo nyei sin, zoux mbuo sin butv baengc. Jaav njaaux nyei orqc, bun taux mbuo nyei lingh wuonh orqc, bun mbuo nyei lingh wuonh butv baengc hnangv nor. Baulo mbuox Tidatc, ninh njaaux mienh oix zuqc njaaux maaih gorn-buonv nyei doz. Janx-Gikc waac gorngv bun mienh nyei sienx fim haih wangc siangx. Meih njaaux Ging-Sou naaic bun mienh nyei sienx fim haih wangc siangx, bun ninh mbuo haih wuonv yiem Tin-Hungh. Eix leiz naaic hnangv nor. Yiem Tidatc Sou 2 zaang 1 yiemc taux 8 yiemc, mbuo buatc cing orqc, Tidatc njaaux maaih gorn-buonv nyei doz bun taux mienh. Liuz haiz nyei mienh ninh mbuo oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux. Mv gunv gorngv gox nyei mienh, m'jangc sieqv, lunx nyei mienh, m'jangc sieqv, ninh mbuo haiz dauh Ziouv nyei doz, se gorngv ninh mbuo oix benx wangc siangx nyei mienh, ninh mbuo zuqc muangx Ziouv nyei waac, oix zuqc muangx Ziouv nyei doz. Weic Tidatc ganh benx mienh lunx mienh. Ninh lunx nyei mienh orqc, ninh nor wuov zanc hnoi Baulo mbuox ninh, hnangv haaix nor njaaux taux m'jangc, gox nyei m'jangc, gox nyei m'sieqv, hnangv nor heuc gox nyei m'sieqv njaaux lunx nyei auv-janx nyei mienh. Liuz ninh ganh lunx nyei mienh, ninh hnangv nor zuqc zoux nyungc zeiv bun lunx nyei mienh. Yiem jiu-baang naaic mbuo qiemx zuqc gox nyei m'jangc, gox nyei m'sieqv. Mbuo qiemx zuqc lunx nyei m'jangc, lunx nyei m'sieqv dorn. Mv gunv gox fai lunx orqc, mbuo laanh laanh mienh mbuo haih juangc jienv fu-sux. Laanh laanh mienh yiem mbuo jiu-baang naaic jienv orqc, mv gunv gorngv gox fai lunx. Mv zeiz gorngv mbuo gox daaih, maaih deix mienh gorngv, yie mbuo gox daaih nor daaih mv haih zoux haaix nyungc aqv. Gox yaac maaih nyungc zoux nyei yiem jiu-baang naaic. Mouz laanh mienh maaih buonc gong zoux dongh Tin-Hungh paaiv mbuo zoux yiem jiu-baang. Mouz laanh jiu-baang mienh naaic jienv bun Tin-Hungh yaac jienv bun taux jiu-baang nyei. Mouz laanh orqc, mbuo baamh mienh aeqv, yiem naaiv jiu-baang naaic mbuo hnangv Ging-Sou gorngv lorqc, mbuo benx yietc norm sin zaangc, maaih ziex nyungc gong. Yietc nyungc gong maaih nyungc zoux. Se gorngv haaix nyungc gong yiem mbuo nyei sin maaih norm dorngx mv zoux gong nor, mbuo gorngv mbuo ziangh sin mun nzengc. Ziangh sin orqc, maaih norm dorngx mun, ziangh sin haiz butv baengc nzengc, maaih ziex nyungc hoic. Weic naaiv mbuo mouz laanh yiem jiu-baang mienh naaic, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei gong, mbuo nyei mouz deic naaic haaix nyungc. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc taux orqc, se gorngv mv gunv gorngv mbuo zoux haaix setv mienh, haaix nzangc mienh, Tin-Hungh nyei waac njaaux taux mbuo oix zuqc benx wangc siangx nyei mienh. Tidatc Sou 2 zaang 1 yiemc. Naaiv Baulo mbuox taux Tidatc, mbuo mangc jienv yietc yiemc yietc yiemc Ging-Sou mbuo porv jienv mingh. Ninh mbuo mangc jienv ninh njaaux taux mbuo dongh haaix setv mienh, dongh haaix nzangc mienh. Yiem mbuo jiu-baang mbuo maaih mienh gox mienh, m'jangc gox nyei, m'sieqv gox nyei, mbuo maaih lunx nyei auv-janx nyei mienh, mbuo yaac maaih lunx nyei mienh. Hnangv nor mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor njaaux taux mbuo. Baulo mbuox Tidatc ninh gorngv, meih se Tidatc orqc, meih njaaux mienh, meih oix zuqc njaaux doix maaih gorn-buonv nyei doz. Ninh hnangv nor gorngv orqc, weic maaih jaav zunh doz mienh camv nyei yiem Kilitv Koiv-Nzou ngaengc doz, ngaengc Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv zorqv mbuo doqc taux Tidatc Sou 1 zaang 10 yiemc taux 11 yiemc mbuo buatc nyei orqc, ninh mbuo ngaengc, ninh mbuo njaaux maiv lamh longc nduov mienh. Hnangv nor Baulo gorngv, meih oix zuqc njaaux doix maaih gorn-buonv nyei doz. Baulo mbuox Tidatc oix zuqc zoux bun mv deix mienh sekv mingh, dongh ninh mbuo njaaux jaav nyei mienh, weic zuqc mv horpc zuqc njaaux nyei ninh mbuo yaac njaaux bun ziex norm jaa-dingh lunc nzengc. Mv baac hnangv ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei. Maaih camv nyei mienh orqc, ninh mbuo njaaux mv doix maaih gorn-buonv nyei doz, kungx njaaux hnangv yie gorngv nor, dongh mienh oix muangx nyei. Mv zeiz Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Liuz wuov nzunc hnoi orqc, maaih ziex nyungc lunc nzengc. Maaih ziex norm jaa-dingh lunc nzengc. Tidatc oix njaaux, oix zuqc njaaux maaih gorn-buonv orqc. Mbuo mienh waac gorngv doix maaih gorn-buonv nyei doz. Njaaux nyei dongh haih bun mienh muangx nyei mienh, haih ei jienv Tin-Hungh nyei waac, bun ninh mbuo lingh wuonh haih wangc siangx, lingh wuonh haih wangc siangx daaih bun ninh mbuo haih sienx wuonv Tin-Hungh. Se gorngv njaaux mv doix maiv maaih gorn-buonv nyei doz fai jaav nyei orqc, naaic bun lingh wuonh haih butv baengc. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor orqc. Oix zuqc njaaux daaih doix-diuc nyei. Se gorngv orqc njaaux mv doix maaih gorn-buonv nyei doz, bun lingh wuonh haih butv baengc. Hnangv nor oix zuqc njaaux doix maaih gorn-buonv nyei doz. Lingh wuonh orqc mv wangc siangx. Se gorngv zanc-zanc zuqc zuiz nyei baengc daaih hoic, zuqc mv daaih naaiv hoic jienv, morh linc jienv, gunv jienv. Corc mbuo zanc-zanc muangx jaav nyei nor orqc. Weic naaiv Ging-Sou heuc mbuo jienv gorngv mbuo caux nyei doic, yie fiev duqv nzunc orqc, mbuo nyei doic naaic ceix fai caeqv, mbuo nyei doic naaic bouh mbuo fai caaiv mbuo njiec. Mbuo gorngv nzengc mbuo mangc, mbuo caux haaix setv mienh mbuo zoux sic hnangv nor, mbuo doic nongc nyei ga'naaiv ninh mbuo nongc wuov nyungc. Zinh ndaangc yie mbuo doic haaix dauh nongc naaiv douc doz, ih zanc haaix dauh doz, yie mbuo doic haaix dauh longc doz dangh jienv buoz orqc, mbuo hiuv duqv ziangh hoc nyei borqv jienv mbuo nyei sic, ninh mbuo haaix dauh longc nzengc. Ih zanc yie mbuo m'deix guanh doic haaix dauh longc nzengc mi'aqv. Meih mbuo laaic duqv gorngv mbuo nyei doic naaic mv zeiz ceix mbuo caeqv mbuo fai? Weic naaiv corc mbuo caux zuqc doic orqc, caux doic jienh fu-sux, caux doic jienh hnamv Tin-Hungh, caux doic gan longx Tin-Hungh deix, mbuo yaac hnangv nor nyei. Ging-Sou ninh gorngv hnangv hieqv nzioux hieqv nor. Mv baac zorqv meih dorh hieqv daaih mborqv zuqc meih laaic nyei dorngx nor, zoux douc meih yaac ndorngv fih hnangv nyei. Weic naaiv gengh jienv gorngv Tidatc ninh gorngv taux mbuox mbuo, ninh gorngv, jienv nyei mbuo zuqc oix lingh wuonh wangc siangx naaic, mbuo oix zuqc hnangv nor hoqc taux maaih gorn-buonv nyei doz. Njaaux se gorngv mbuo mienh waac gorngv meih oix zuqc njaaux. Njaaux naaic, njaaux m'joux waac yiem Janx-Gikc waac naaic, oix zuqc gorngv cuotv daaih mbui nyei bun mienh haiz taux. Mv zeiz gorngv, o, mbuo mv zuqc gorngv lorqc, mbuo nyei fu'jueiv mv zuqc gorngv, ninh mbuo mangc, ninh mbuo hlo daaih benx domh mienh, ninh mbuo ganh mbuo mv zuqc njaaux ninh mbuo haaix nyungc, mv zeiz orqc. Ninh gorngv meih njaaux mienh. Janx-Gikc waac naaic meih gorngv cuotv daaih mbui nyei mbuox mienh nyei ziangh hoc, njaaux naaic gorngv cuotv mbui nyei, gorngv doix maaih gorn-buonv nyei Ging-Sou nyei waac bun zien sienx nyei mienh haih ei jienv zoux bun ninh mbuo nyei maengc haih duqv yienc. Eix leiz naaic hnangv nor. Jaav zunh doz mienh naaic, ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh gorngv ninh mbuo gorngv ninh mbuo hiuv Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo zoux sic bun cing ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Tidatc Sou 1 zaang 16 yiemc. Mv baac oc, mbuo buatc Baulo mbuox Tidatc oc, sienx maaih gorn-buonv nyei doz nyei mienh nyei maengc oix zuqc ziangh doix-diuc Ging-Sou. Mbuo zoux nyei, mbuo ziangh nyei, mbuo gorngv nyei oix zuqc doix-diuc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo sienx nyei oix zuqc biux mengh yiem mbuo ziangh fai mbuo zoux nyei sic. Naaiv naaic hnangv nor nyei, sienx Yesu naaic mv zeiz yiem nzuih gorngv. Sienx Yesu naaic yiem mbuo ziangh caux yiem mbuo zoux nyei sic doix-diuc naaic. Yesu nyei waac, Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo ziangh ei jienv naaic, mbuo sienx Yesu oc hnangv nor. Yiem jiu-baang sienx Yesu nyei mienh, mv gunv gox fai lunx, m'jangc fai m'sieqv, mouz laanh mienh nyei gong se sienx maaih gorn-buonv nyei doz. Naaiv hnangv nor, mbuo mouz laanh mienh mbuo zuqc sienx maaih gorn-buonv nyei doz. Naaiv naaic jienv bun mbuo hnangv nor, fai gorngv lingh wuonh wangc siangx nyei doz, bun mbuo nyei lingh wuonh haih wangc siangx nyei doz. Maaih gorn-buonv nyei doz haih zoux bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo buatc taux mv daan hnangv haih maaih gorn-buonv nyei doz naaic bun mbuo haih ziangh kuv zingh ginx nyei maengc. Bun taux lengc jeiv dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo buatc taux mbuo, mbuo gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo nyei maengc gan jienv Yesu njaaux nyei waac nyei fai? Hnangv naaic aqv oc. Naaiv mbuo buatc taux mbuo Iu-Mienh, mbuo maaih yietc buonv Ging-Sou hnangv oc. Janx nyei fingx oc maaih ziex ziepc buonv ziex nyungc faan nyei Ging-Sou. Mv baac Ging-Sou naaic yiem loz-ngaengc waac fiev, yiem Hipv^lu waac, yiem siang-ngaengc waac, Janx-Gikc waac, sorng mbuo aqc duqv nyei. Maaih mienh camv ninh mbuo mv haih doqc deix waac. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo faan benx Janx-Meiv-Guoqv waac daaih oc. Liuz yiem Meiv-Guoqv waac ninh mbuo aengx faan benx ziex baeqv nyungc waac daaih. Mv baac mbuo mienh nyei waac faan duqv taux mbuo mienh waac zungv benx biei torngx mi'aqv taux mbuo mienh waac. Zeiz nyei oc, mbuo Iu-Mienh mbuo yietc zungv longc yietc buonv Ging-Sou, mv baac ei maiv fih hnangv. Weic maaih mienh mv njaaux doix maaih gorn-buonv nyei doz. Maaih mienh mbuo ngaengc Ging-Sou nyei waac yaac njaaux maiv lamh longc nyei waac hnangv Ki^litv Koiv-Nzou nor. Liuz bun ninh mbuo haiz taux sienx Tin-Hungh mienh, wuov zuqc hnoi mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh, ninh mbuo cai taux zoux haaix nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mienh buatc maaih deix yaac hnangv nor, buatc maaih deix yaac hnangv nor. Mv baac zien sienx Yesu nyei mienh naaic, ninh mbuo zuqc hnangv Ging-Sou nyei waac. Mv zeiz gorngv sienx cou sienx muonc, mv baac sienx ei Ging-Sou. Mbuo ei Ging-Sou nyei fai? Mbuo ei Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Njaaux doix, dongh doic, ninh gorngv njaaux doix naaic, m'joux waac nor, mbuo zuqc njaaux gorngv cuotv ninh gorngv meih njaaux mienh oix zuqc njaaux doix maaih gorn-buonv nyei doz. Njaaux zuqc gorngv cuotv dauh doix, njaaux doix naaic haaix nyungc? Doix haaix nyungc maaih gorn-buonv oc? Gorn-buonv naaic Ging-Sou oc. Doix haaix nyungc oc? Doix naaic maaih eix leiz gorngv dongh yietc doic njaaux jiex yietc doic. Maaih gorn-buonv nyei doz nyei mienh naaic, ziangh ei njaaux nyei doz nyei waac. Sienx oc, maiv maaih gorn-buonv nyei doz nyei mienh naaic, ninh mv ei Ziouv nyei waac. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu, mv baac mbuo zoux ndortv deic nyuoqc zuiz naaic mv haih nyei. Meih haih zoux naaic mv baac meih mv doix-diuc Ging-Sou njaaux nyei. Maaih mienh camv nyei oc, Ging-Sou nyei waac gorngv jienv mengh hnangv 1 Ko^lin^to Sou 6 zaang, zoux nyungc zuiz mienh mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv, zoux nyungc nyei mienh mv duqv yiem tin-dorngh nyei guoqv. Naaic Ging-Sou hnangv naaiv gorngv jienv oc. Mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu, ninh mbuo zoux jienv naaic mingh, mv baac gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, naaic mv doix-diuc taux maaih gorn-buonv nyei doz. Hnangv naaic oc, njaaux maaih gorn-buonv nyei doz naaic hnangv nor njaaux, njaaux mienh gox mienh, mienh lunx mienh hnangv nor njaaux, ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Tidatc Sou 2 zaang 2 yiemc, oix zuqc njaaux hnyangx-jeiv gox nyei m'jangc dorn, zanv duqv ganh zoux sic puix mienh taaih, yaac gunv duqv ganh. Oix zuqc njaaux ninh mbuo sienx longx Yesu, hnamv mienh yaac maaih noic diev. Bun taux mbuo gox nyei mienh oc, hnyangx-jeiv gox nyei mienh. Tidatc hnangv haaix nor njaaux taux maaih gorn-buonv oc? Baulo ninh gorngv meih njaaux oix zuqc njaaux doix maaih gorn-buonv nyei doz. Naaic Baulo gorngv meih hnangv naaiv nor njaaux maaih gorn-buonv nyei doz bun taux hnyangx-jeiv gox nyei m'jangc dorn. Yiem wuov gitv lungh ndiev da'hnangv zinh ndaangc mbuo gox baan oc. Yiem wuov gitv lungh ndiev meih ziangh duqv 60 hnyangx faaux maengx, Ninh mbuo funx gorngv meih benx mienh gox mienh nyei m'jangc dorn aqv. Yiem ih jaax hnoi mbuo maaih ndie tengx jienv mbuo, mbuo ziangh duqv ga'lauh deix mv baac yiem fiev Ging-Sou ziouc naaic 60 hnyangx gu'nguaaic maengx naaic ninh mbuo funx gorngv benx mienh gox mienh. Baulo yiem Fi^li^mon 9 yiemc ninh gorngv, Yie Baulo mienh gox mienh. Ninh mv zeiz gorngv ninh zoux jiu-baang mienh gox oc, ninh gorngv ninh benx mienh gox mienh, ninh gox aqv, ninh fiev naaiv ziouc, Yie duqv 60 gu'nguaaic maengx aqv. Hnyangx-jeiv naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv Ging-Sou naaiv i nyungc, hnyangx-jeiv gox naaic, hnyangx-jeiv gox naaic ziangh duqv nyei ziangh hoc. Jiu-baang mienh gox naaic lingh wuonh wuonv caux wangc siangx ganh nyungc nyei. Yiem naaiv Ging-Sou naaic mbuo buatc taux Ging-Sou nyei waac naaic, Janx-Gikc waac naaic longc mv fih hnangv. Hnyangx-jeiv gox naaic ziangh duqv nyei ziangh hoc, mv baac jiu-baang mienh gox naaic lingh wuonh wuonv fai gorngv sienx fim wuonv. Mbuo buatc taux ninh gorngv njaaux oc, maaih gorn-buonv nyei doz. Gorn-buonv nyei doz bun lingh wuonh haih wangc siangx nyei doz. Naaiv eix leiz hnangv nor ninh gorngv da'yietv nyungc ninh njaaux taux gox baan mienh. Mbuo gox baan mienh mbuo zuqc zanv duqv ganh. Zanv duqv ganh naaic ninh gorngv taux gorngv naaiv, zanv duqv ganh maaih eix leiz gorngv m'nqorngv nzang nyei liuz ginv duqv zuqc fai longx nyei. Zanv duqv ganh hnangv nor, zanv duqv nyanc nyei, zanv duqv hopv nyei. Maiv bun nyanc nyei ga'naaiv, hopv nyei ga'naaiv haih nyauv zuqc ninh mbuo hnamv maiv tong. Weic mienh gox mienh maaih ziangh hoc camv daaih ninh mbuo zanv duqv ninh mbuo ganh nor, ninh mbuo maaih ziangh hoc camv nyei ninh mbuo haih zoux dorngc. Mbuo buatc maaih mienh gox mienh camv nyei ninh mbuo zanv duqv ninh mbuo ganh. Ninh mbuo zanv duqv ninh mbuo ganh, zanv longx nyei, zanv longc ziangh hoc, zanv zinh nyaanh, zanv qaqv, zanv zoux nyei sic. Maaih deix mienh ninh mbuo gox daaih oc, lengc jeiv m'jangc dorn nyei mienh, ninh mbuo auv nzuonx seix mingh horh, ninh mbuo zanv duqv ninh mbuo ganh. Ninh mbuo zaqc zoux ndortv deic nyuoqc nyei zuiz. Sienx duqv ziex laaic lauh aqv. Sienx duqv ziex ziepc hnyangx aqv. Mv baac ninh mbuo auv gox daaih liuz nzuonx seix mingh, ninh mbuo zanv duqv ninh mbuo ganh, ninh mbuo zaqc mingh zoux ndortv deic nyuoqc nyei zuiz. Corc mbuo doqc taux Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 9 yiemc mingh wuov douc mbuo buatc nyei oc. Maaih mienh hnangv nor gox baan naaic, ninh mbuo zanv duqv ninh mbuo ganh. Mbuo ganh oc, da'yietv diuc hnangv nor, mbuo ganh naaic maiv haih zanv duqv mbuo ganh. Mbuo ganh naaic mbuo maiv haih zanv duqv mbuo ganh, kungx bangc Singx Lingh gunv mbuo haih zanv. Mbuo zuqc bangc kaux Singx Lingh longc Tin-Hungh nyei waac gunv duqv mbuo ganh. Weic naaiv yie gorngv oc, mbuo haih doqc Ging-Sou deix mbuo zuqc hnoi-hnoi doqc, mv haih doqc Ging-Sou deix mbuo zuqc hnoi-hnoi muangx Ging-Sou nyei waac, bun Singx Lingh dorh Tin-Hungh waac daaih yungz jienv mbuo, dorh jienv mbuo, weic zuqc Yesu zuqc seix nyei ziangh hoc, Yesu zuqc mienv seix ziangh hoc, Yesu gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Meih mbuo zuqc seix ziangh hoc mbuo haih gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Haih dorh daaih, dorh nzuqc ndaauv daaih caux mienv doix-dekc nyei fai? Se gorngv mbuo mv hoqc taux Tin-Hungh waac, mbuo mv hiuv duqv maaih gorn-buonv nyei doz, mbuo mv haih daaih doix-dekc taux naaic. Da'nyeic nyungc oc, zoux sic puix duqv mienh taaih. Mv daan hnyangx-jeiv gox duqv mienh taaih, mv baac ninh mbuo zuqc zoux sic puix duqv mienh taaih. Maaih leiz gorngv hnyangx-jeiv gox nyei mienh ninh mbuo zuqc ziangh ninh mbuo nyei maengc puix duqv, zoux sic hiuv duqv saauv ganh nyei hnoi-nyieqc, puix duqv mienh taaih nyei m'jangc dorn naaic ninh mbuo gorngv nyei waac maaih hieh soux. Maaih leiz gorngv ninh mbuo ziangh ninh mbuo nyei maengc naaic puix duqv mienh taaih. Ninh mbuo ziangh ei jienv Ging-Sou nyei waac yiem ninh mbuo nyei maengc nor, hungh heic nyei bun ninh mbuo auv taaih, hungh heic bun ninh mbuo fu'jueiv taaih, hungh heic nyei bun ga'nyiec nyei mienh taaih, weic zuqc ninh mbuo hnyangx-jeiv gox. Mv daan hnangv, ninh mbuo gorngv njaaux hnyangx-jeiv gox mienh gunv duqv ganh, zanv duqv ganh caux gunv duqv ganh naaic mv fih hnangv oc. Gunv duqv ganh, Ging-Sou nyei eix leiz naaic hiuv duqv dingc. Njaaux hnyangx-jeiv gox mienh hiuv duqv dingc, hiuv duqv dingh. Naaic ganh nyungc nyei oc, hiuv duqv dingc, hiuv duqv dingh yaac ganh nyungc nyei. Naaiv naaic yie gorngv waac-fangx nor mbuo hiuv duqv oc. Gunv duqv ganh nyei mienh naaic njaaux gox nyei baan mienh, hnyangx-jeiv gox naaic ninh mbuo hiuv duqv dingh, hiuv duqv dingc nyei yaac hiuv duqv dingh nyei. Hnangv niouv cie nyei mienh nor, mbuo niouv cie mienh mbuo taux stop sign, dingh wuov norm yienx wuov oc. Taux norm yienx naaic mbuo hiuv duqv ndamc daaih liuz dingh. Norm yienx gorngv heuc mbuo dingh nor mbuo hiuv duqv dingh naaic. Sortv meih gorngv yietv dingh mv dien liuz mingh nor, janx buatc meih ninh mbuo zorqv jienv meih baatc meih. Sortv meih mv dingh norm dorngx nor meih mingh nor, meih yaac dorngc ninh mbuo nyei leiz, meih yaac haih zong jaax. Ninh gorngv nyei eix leiz nor, njaaux hnyangx-jeiv gox nyei m'jangc dorn haih gunv duqv ganh. Ging-Sou nyei eix leiz naaic hiuv duqv dingh. Yiem ninh mbuo maengc naaic, ninh mbuo zuqc haaix nyungc hiuv duqv ninh mbuo dingh, oix zuqc dingh. Maaih mienh gox nzengc maaih ziex nyungc yiem ninh mbuo maengc ninh mbuo mv hiuv duqv dingh oc. Lunx nyei zoux nyei gox daaih mv baac mv hiuv duqv dingh. Ging-Sou gorngv mv nyungc zuiz naaiv duqv buatc tin-dorngh guoqv, ninh mbuo yaac mv hiuv duqv dingh. Meih oix zuqc dingh mingh oc, zoux daaih hiuv duqv dingh. Gunv duqv ganh, naaiv maaih ziex nyungc nyei. Naaiv Ging-Sou gorngv mbuo zuqc zoux hnangv mbuo zoux siang-yungz jiex daaih nyei mienh. maaih siang-hnyouv nyei mienh, gunv duqv ganh hanc nyei jauv, weic zuqc mbuo maaih Singx Lingh gunv jienv mbuo. Mbuo baamh mienh aah, mbuo mv maaih haaix dauh haih gunv duqv mbuo ganh. Se gorngv mbuo mv bun Singx Lingh yienc mbuo nyei maengc, yienc mbuo nyei hnyouv, mbuo zuqc bun Singx Lingh yienc mbuo nyei maengc, yienc mbuo hnyouv, mbuo se daaih haih gunv. Naaiv naaic mbuo mv zeiz liemh zeih haih zoux. Naaiv maaih eix leiz gorngv haih gunv duqv ganh mienh, ninh mv zeiz liemh zeih zoux nyei, ninh mbuo hnamv longx nyei zoux. Ninh mbuo hnamv taux yie zoux nyei hnangv haaix nor tengx duqv nyei hmuangv doic, hnangv nor hoic duqv nyei hmuangv doic, yie hnangv nor zoux naaiv hnangv nor haih taaih Tin-Hungh nyei mbuox, hnangv nor haih baaic Tin-Hungh nyei mbuox. Ninh mbuo hiuv duqv dingh yiem ninh mbuo maengc. Gunv duqv ganh naaic Ging-Sou nyei eix leiz hnangv nor. Njaaux hnyangx-jeiv gox nyei mienh, njaaux ninh mbuo sienx longx Yesu. Hnyangx-jeiv gox nyei mienh oc, mv daan horpc zuqc jaa hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei jauv. Ninh mbuo sienx daaih lauh oc, horpc zuqc ninh mbuo jaa hiuv duqv Ging-Sou longx nyei, ninh mbuo horpc zuqc jaa sienx Yesu longx nyei. Oix zuqc sienx longx fai gorngv oix zuqc sienx wuonv Yesu, weic zuqc ninh mbuo naaic ninh mbuo lingh wuonh horpc zuqc wangc siangx. Naaiv eix leiz hnangv, ninh mbuo ga'nyiec sin gox jienv mingh aqv. Ninh mbuo ga'nyiec sin gox jienv mingh mv baac ninh mbuo hnyouv horpc zuqc jaa wuonv yiem Tin-Hungh, jaa sienx dingc Tin-Hungh. Mbuo buatc maaih mienh gengh hnangv nor nyei oc. Njaaux ninh mbuo sienx longx Yesu hnyangx-jeiv gox nyei mienh, ninh mbuo gorngv, Yie daaih mbenc ziangx mingh tin-dorngh aqv. Yie daaih mbenc ziangx caux Tin-Hungh yiem aqv. Yie sienx wuonv Tin-Hungh, sienx dingc Tin-Hungh aqv. Mv buatc ninh mbuo mbungh mbienv aqv. Heuc ninh mbuo sienx longx Tin-Hungh. Maaih camv nyei mbuo buatc taux setv mueiz mbuo gorngv oc, mbuo mienh maaih camv nyei, ninh mbuo buatc ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei, mv baac taux setv mueiz ninh mbuo piatv, ninh mbuo nzangv oc. Ging-Sou waac gorngv ninh mbuo nzangv ndortv wuov koiv. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo funx gorngv maaih haaix dauh mienh sienx Tin-Hungh laaix ninh sienx taux ninh mbuo maengc, 40 million, 40 ziux mienh cuotv, mbuo buatc 4 million cuotv daaih, mbuo buatc taux maaih mienh camv gorngv 40 hnyangx yiem wuov daic nzengc, zengc i dauh hnangv. So naaiv naaic bun mbuo camv nyei oc, hnamv mienh yaac maaih noic diev. Ninh gorngv taux gorngv, weic maaih Tin-Hungh nyei hnamv, maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv yiem gox nyei mienh. Ninh mbuo hnyangx-jeiv gox nyei m'jangc dorn oc, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv, ninh mbuo sienx longx Tin-Hungh, ninh mbuo maaih Singx Lingh gunv jienv ninh mbuo nyei maengc oc. Liuz ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv, liuz ninh mbuo yaac hnamv Tin-Hungh oc. Liuz ninh mbuo nyei yaac ziangh Singx Lingh ziangh nyei biouv, mv gunv gox buangh ziex nyungc sic. Ninh mbuo maengc naaic gox daaih butv baengc, gox daaih maaih ziex nyungc nzauh, ziex nyungc hoic taux ninh mbuo, ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc sic, mv baac ninh mbuo corc maaih noic diev duqv yaac haih diev duqv weic zuqc ninh mbuo buatc Tin-Hungh nyei buoz zoux nyei gong yiem ninh mbuo maengc, weic zuqc ninh mbuo oix ziangh weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, weic zuqc ninh mbuo oix buangh Ziouv aqv yiem tin-dorngh. Hnangv naaic oc, ninh mbuo gengh hnamv Tin-Hungh, hnamv mienh yaac maaih noic diev yiem ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Gox baan mbuo gengh maaih ziex nyungc. Mbuo maaih hnyouv buangh zuqc nyei sic, maaih sin zaangc buangh zuqc nyei sic, yaac maaih ziex nyungc lingh wuonh nyei jauv hoic zuqc mbuo nyei jauv oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou ninh gorngv heuc Baulo mbuo njaaux hnyangx-jeiv gox nyei m'jangc dorn oix zuqc hnangv naaiv. Ninh borqv jienv mingh yiem Tidatc Sou da'nyeic zaang da'faam yiemc gorngv fih hnangv nyei. Fih hnangv nyei oix zuqc njaaux hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn, zoux sic puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, maiv dungx gorngv waac-huv, maiv dungx hengx hopv diuv. Ninh mbuo kungx oix zuqc njaaux longx nyei sic hnangv. Ninh gorngv oc, fih hnangv nyei. Haaix nyungc fih hnangv nyei oc? Fih hnangv nyei njaaux hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn hnangv njaaux gox nyei m'jangc dorn nor, oix zuqc zanv duqv ganh, oix zuqc zoux sic puix duqv mienh taaih, oix zuqc haih gunv duqv ganh, oix zuqc njaaux ninh mbuo sienx longx Yesu, oix zuqc hnamv mienh, yaac zuqc maaih noic diev, oix zuqc fih hnangv nyei njaaux mv deix bun taux gox baan mienh nyei m'sieqv dorn. Mv baac gox nyei m'sieqv dorn aengx maaih jaa jienv, aengx maaih deix jaa jienv. Hnyangx-jeiv gox mv deix m'sieqv dorn aengx maaih camv nyei jaa jienv njaaux ninh mbuo oc. Mv daan gorngv njaaux dorh jangx njaaux deix jangc dorn hnangv. Hnyangx-jeiv gox mv deix m'sieqv dorn oc, ninh mbuo zoux nyei sic oix zuqc puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, zoux cing-nzengc nyei maengc, simv nqoi zuiz, mingh lorz Tin-Hungh. Ninh gorngv naaiv eix leiz hnangv gorngv hnyangx-jeiv gox naaiv zoux sic puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv nor puix Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo gox baan mienh mbuo zoux sic puix Tin-Hungh. Zoux sic puix Tin-Hungh naaic zoux cing-nzengc, weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc. Mbuo zuqc simv nqoi zuiz mingh lorz Tin-Hungh. Janx nyei waac hnangv nor nyei, zoux sic puix Tin-Hungh naaic, simv nqoi zuiz, simv nqoi zoux mv cing-nzengc nyei jauv, puix sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic eix leiz naaic hnangv nor, zoux cing-nzengc, simv nqoi zuiz mingh lorz Tin-Hungh. Mbuox gox baan mienh m'sieqv dorn naaic hnangv nor. Ninh gorngv heuc ninh mbuo mv dungx gorngv waac-huv. Waac-huv naaic baac baac gorngv hoic mienh, longc waac zoi mienh, hnangv buoz longc la'bieiv zoi, longc zoi mienh nor. Mbuo nyei buoz haih nanv jienv la'bieiv zoi mienh. Maaih mienh haih longc waac zoi, mv baac mv deix waac-huv naaic, Janx-Gikc waac naaic, mienv wuov joux waac. Waac-huv naaic oc, yiem Janx-Gikc waac naaic benx mienv wuov joux waac. Naaiv Janx nyei waac, Janx-Gikc waac heuc maiv dungx zoux mienv aac. Mv zeiz gorngv heuc mbuo mv dungx zoux mienv, sipv mienv nyungc mv zeiz oc. Heuc mbuo mv dungx zoux sic hnangv mienv nor, mv dungx zoux mienv, weic zuqc mienv nyei hungh naaic mv zien oc. Weic zuqc haaix nyungc? Mienv nyei hungh naaic ninh yiem gorn ninh gorngv nduov. Yiem daauh doix mienh mbuo buatc taux nqaengc nyei taux ih zanc. Yiem Siang-Ngaengc Waac 34 yiemc Siang-Ngaengc Waac, mv joux waac naaiv gorngv taux gorngv waac-huv naaic gorngv taux Saadaan, mienv nyei hungh. Waac-huv se gorngv daaih daix mienh nyei waac eix leiz naaic hnangv nor. Waac-huv naaic hnangv nor, Tin-Hungh gorngv mbuox daauh doix mienh, Aa^ndam caux Hawaa, mv dungx nyanc mv zungh biouv weic muangx waac, mbuo nyanc nor mbuo daic. Mienv daaih gorngv nduov ninh mbuo gorngv, mv daic lorqc. Nyanc, Tin-Hungh oix bun meih hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv hnangv, nyanc nyei mv baac mv daic. Gorngv daaih hnangv nor, gorngv daaih bun ninh mbuo zuqc daic, gorngv daaih bun ninh mbuo daix ninh mbuo. Ninh gorngv heuc zoux gox nyei, hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn, heuc mv dungx gorngv waac-huv. Waac-huv se gorngv daaih daix mienh. Naaiv jienv nyei oc, se gorngv mbuo mv hiuv duqv zien, mbuo mv duqv douc. Douc dorngc wuov deix naaic ganh nyungc nyei. Mienh gorngv daaih mbuo mv hiuv duqv zien, mbuo goiv douc dorngc naaic, zeiz oc, mv horpc zuqc gorngv nyei. Mv baac mv zeiz dorh Ging-Sou gorngv nyungc waac-huv. Mv nyungc waac-huv naaic mbuo hiuv duqv mv zeiz nyei. Mv baac mbuo baac baac gorngv weic oix hoic mienh. Mienv nyei hungh hnangv nor, ninh hiuv duqv naaic mv zeiz oc, meih nyanc naaiv meih daic ziangx aqv. Mv baac ninh baac baac gorngv mbuox mv deix i hmuangv oc, gorngv nyanc duqv nyei lorqc, mv daic lorqc. Baac baac gorngv daaih hoic ninh mbuo. Weic naaic oc, mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh, zuiz jaax-zinh hnangv nor. Heuc m'sieqv dorn oc, faix fim nyei, hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn, mv daan gorngv oix zuqc zanv duqv ganh, zoux sic puix sienx Tin-Hungh mienh, gunv duqv ganh, oix zuqc njaaux ninh mbuo sienx longx Tin-Hungh, hnamv mienh maaih noic diev hnangv. Ninh mbuo yaac oix zuqc zoux sic puix Tin-Hungh nyei mienh, mv dungx gorngv waac-huv, mv dungx hengx hopv diuv. M'jangc dorn mv gorngv taux oc, mv baac liuz yiem ganh kang ninh gorngv taux lorqc, mv baac yiem naaiv lengc jeiv gorngv taux m'sieqv dorn heuc mv dungx hengx hopv diuv. Maiv dungx zoux diuv nyei nouh. Ging-Sou ninh gorngv oc, maaih ziangh hoc camv weic zuqc hnyouv gox nyei mienh, mv gunv gorngv m'jangc fai m'sieqv oc, ninh mbuo maaih ziangh hoc camv nyei yiem ninh mbuo buoz. Weic zuqc se gorngv ninh mbuo mv gan longx Tin-Hungh oc, ninh mbuo longc ziangh hoc haih zoux dorngc. Ih jaax mbuo buatc lorqc, m'jangc m'sieqv daaih hopv fih hnangv nyei. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo yiem diuh yiemc ninh gorngv heuc mbuo mv dungx bun diuv gunv mbuo, zuqc bun Singx Lingh gunv. Ih jaax mbuo buatc maaih m'sieqv dorn mienh yaac hopv diuv. Maaih deix gox nzengc oc, ninh hopv diuv. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo, gorngv mbuo benx wangc siangx jiu-baang oc, wangc siangx nyei m'sieqv dorn gox baan lengc jeiv hnyangx-jeiv gox nyei mienh mv dungx hengx hopv diuv. Kungx oix zuqc njaaux longx nyei sic hnangv. Njaaux dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei, njaaux lunx nyei m'sieqv dorn, bun ninh mbuo haih gan longx Tin-Hungh, bun ninh mbuo duqv orn hnyouv, bun ninh mbuo zoux kuv auv, kuv m'sieqv dorn, kuv maa. Ninh mbuo zoux longx nyei sic hnangv nor. Yiem wuov da'feix yiemc mingh taux da'hmz yiemc, Tidatc ninh gorngv, hnangv naaic ninh mbuo haih njaaux mbuo gox baan oc. Se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gan longx Tin-Hungh mienh, hnangv naaic ninh mbuo haaix dauh gox baan mienh, gox nyei hnyangx-jeiv nyei mienh, m'sieqv dorn oc, ninh mbuo haih njaaux auv-janx hnamv nqox caux fu'jueiv. Mbuo lunx wuov baan oc, dongh mbuo dorng jaa wuov baan, mbuo nyei gong dongh naaiv, hnamv nqox caux fu'jueiv, haih gunv duqv ganh, maaih hnyouv cing-nzengc, zaangv longx jaa-dingh, zoux longx bun mienh, yaac mbuoqc ganh nyei nqox, weic maiv bun mienh maaih dorngx gorngv doqc Tin-Hungh nyei doz. Hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn, dongh zoux sic puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo haih njaaux auv-janx. Lunx wuov baan m'sieqv dorn nyei mienh, jangx jienv oc, 60 hnyangx gu'nguaaic maengx mbuo gox aqv. Mbuo fu'jueiv mbuo dorh ziangx aqv oc. Mbuo zoux gux nyei mienh aqv. Dongh mienh kotv zoux maa nyei mienh, mbuo haih njaaux ninh mbuo. Hnangv nor, bun ninh mbuo naaiv naaiv jienv nyei mbuo haih njaaux dongh m'sieqv dorn, dongh ninh mbuo haih zoux kuv maa nyei mienh, kuv auv nyei mienh, haih goux kuv jaa-dingh oc, jaa-dorngx nyei mienh, heuc ninh mbuo hnangv nor zoux. Naaiv naaic jienv ninh bun mbuo siec nyungc. Siec nyungc oc, ninh mbuo horpc zuqc njaaux auv-janx. Mbuo gox baan mbuo gorngv, yie mv hiuv duqv njaaux haaix nyungc ninh mbuo. Ging-Sou gorngv jienv mbuox mbuo siec nyungc mbuo, se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh, mbuo zoux sic puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv deix siec nyungc naaiv mbuo haih njaaux mv deix auv-janx, njaaux m'sieqv dorn lunx nyei mienh. Weic naaiv yiem naaiv mbuo buatc Yiem mbuo buoqc zaangc ziangh hoc naaic, Ging-Sou liepc daaih benx m'jangc dorn oc. Ging-Sou ninh gorngv dorh jiu-baang mienh ninh mbuo njaaux taux. Mv baac se gorngv m'sieqv dorn naaic ninh mbuo haih njaaux m'sieqv dorn guanh, haih njaaux auv-janx nyei. Mv deix siec nyungc ninh gorngv ninh mbuo heuc njaaux taux oc. Ninh gorngv bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo njaaux nyei hnangv haaix nor njaaux. Mv deix naaiv Tin-Hungh lengc jeiv nyei paaiv gong, bun gong, gox baan m'sieqv dorn mienh, bun ninh mbuo haih njaaux mv deix auv-janx. Ninh mbuo gorngv, mbuo zuqc jangx jienv, mbuo zuqc nzuonx mingh jangx jienv oc. Yiem Kritv koiv-nzou nyei mienh nyei mengh, ninh mbuo hnangv nor, mv norm dorngx, mv norm koiv-nzou mienh, ziex norm jiu-baang mienh naaic mengh dauh mv benx nyei aax nyei mienh. Ninh mbuo gorngv-baeqc nyei mienh, ninh mbuo mv oix muangx waac nyei mienh. Maaih deix sienx Yesu mienh, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor ziangh. Mv deix mienh kov sienx Tin-Hungh daaih yiem naaiv oc, mv norm koiv-nzou ninh mbuo mv hiuv duqv haaix nor ziangh, hnangv haaix nor zoux. Mv deix m'sieqv dorn ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, maaih deix ninh mbuo nqox mv sienx Tin-Hungh, maaih deix ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo mv hiuv duqv zuqc haaix nor ziangh, zuqc haaix nor zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh dongh mbuo gox baan, mbuo zuqc njaaux ninh mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux. Maaih deix sienx Yesu oc, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo haaix ziangh haaix nor zoux. Maaih deix mv deix sieqv dorn naaiv ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo nqox mv sienx fai ninh mbuo nqox zoux sic mv horpc ninh mbuo fai ninh mbuo zuqc haaix nor zoux. Mv deix auv-janx naaiv ninh mbuo dorh gu'nguaaz ninh mbuo zuqc haaix nor zoux. Ninh gorngv da'yietv jiex nyungc, mbuo zoux auv-janx nyei mienh, mbuo zuqc hnamv mbuo nyei nqox. Hnamv mbuo nyei nqox oc. Janx-Gikc waac ninh gorngv zanc-zanc hnamv jienv mingh. Janx nyei waac naaic ninh mbuo gorngv ninh mbuo fiev joux waac naaiv bun mbuo, mv zeiz gorngv hnamv yietc nzunc duqv mienh, mv zeiz, mv baac zuqc zanc-zanc hnamv jienv mingh. Ninh gorngv mbuox mbuo, auv hnamv oc. Hnamv nqox naaic haaix nor hnamv oc? Auv hnamv ninh mbuo nqox naaic se a'hneiv fai jorm hnyouv yiem ninh mbuo nyei nqox. Mv zeiz gorngv nqox zic duqv fai gorngv mv zeiz gorngv ninh mbuo nqox haih puix duqv fai mv zeiz, mv baac ninh mbuo ginv hnamv ninh mbuo nqox weic zuqc Ziouv nyei waac njaaux ninh mbuo gorngv ninh mbuo zuqc hnamv ninh mbuo nqox, weic zuqc ninh mbuo oix maaih wangc siangx nyei jaa, ninh mbuo zuqc hnamv ninh mbuo nqox. Mv hnamv nqox nyei mienh oc, mv haih maaih wangc siangx jaa. Mv hnamv nqox naaic mv haih maaih wangc siangx jaa, liuz ziouc mv haih maaih wangc siangx nyei jiu-baang. Mbuo jiu-baang mv haih wangc siangx se gorngv mbuo maaih auv mv hnamv mbuo nyei mienh. Naaiv ninh gorngv jienv nqaengc gorngv bun mbuo, Ging-Sou yiem E^fe^so Sou da'5 zaang 18 yiemc mingh taux 33 yiemc, mbuox nqox oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Yesu Giduc hnamv jiu-baang nor, siev maengc. Mv baac yiem naaiv oc, Ging-Sou nyei waac njaaux taux auv-janx nyei mienh. Da'yietv jiex nyungc ninh mbuo zuqc hnamv ninh mbuo nqox. Maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo mv hnamv nqox mv baac hnamv gorngv ninh mbuo fu'jueiv. Deix baav ninh mbuo fu'jueiv mbaih gauh hlang ninh mbuo nqox. Yie maaih dauh doic hnangv nor, ninh mbuo i hmuangv hnamv gorx mv haih maaih fu'jueiv, maaih nduqc dauh sieqv hnangv. Hnamv gorx mv dauh sieqv liuz, mv dauh sieqv hlo oc, mingh doqc sou aqv. Ninh mbuo i hmuangv za'naaic mv horpc doic mi'aqv, bun nqoi mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo mv maaih dorngx oc, bun ninh mbuo, mv dauh fu'jueiv bun ninh mbuo naetv jienv ninh mbuo doic, benx glue nitv jienv bun ninh mbuo i dauh, weic zuqc ninh mbuo haih nitv doic, weic zuqc ninh mbuo mv dauh sieqv. Mv baac mv dauh sieqv yiem ninh mbuo mv maaih mi'aqv. Mv daaih gorngv hnamv nqox hnangv, oix zuqc hnamv fu'jueiv da'nyeic nyungc. Njaaux mv deix auv-janx hnamv fu'jueiv. Ninh gorngv hnangv zoux, ninh mbuo buatc taux hnamv naaic mv zeiz automatic, ok? Mbuo zuqc hiuv duqv naaic, hnamv nqox, hnamv fu'jueiv naaic mv zeiz gorngv, o, mbuo sienx Yesu daaih mbuo ziouc liemh zeih haih hnamv, automatic mi'aqv, mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc mbuo haih hnamv mi'aqv. Mv zeiz haih automatic hnamv mbuo nyei nqox, hnamv mbuo nyei fu'jueiv. Zoux maa nyei mienh oc, mv zeiz gorngv gengh automatic hnamv mbuo nyei fu'jueiv. Maaih deix mienh gorngv, yie nyei fu'jueiv zoux gorx yie kouv gorx mv fungc aqv, zeix gorx yie, hoic gorx yie, njormh yungz gu'nguaaz daaih mv duqv njormh, hlo daaih mv muangx waac, zoux yie kouv gorx, heuc mbuo hnamv mbuo fu'jueiv naaic, mv zeiz automatic. Mv zeiz hungh hec bun mbuo. Mbuo oix zuqc hoqc, mbuo oix zuqc ginv hnamv, oix zuqc longc ziangh hoc hoqc hnamv, zoux sic biux mengh hnamv, gorngv waac biux mengh hnamv, bun mbuo nyei nqox, bun mbuo fu'jueiv naaic hnangv nor. Maaih mienh dorng jaa daaih lauh gorx gorngv hnamv nqox, mv duqv nor hnamv mv hiuv. Meih gorngv jiex meih hnamv nyei fai? Yaac mv gorngv jiex. Zoux sic mv duqv ninh mbuo haih buatc nyei fai? Yaac deix baav ninh mbuo mv buatc cing fai? Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo zoux auv nyei mienh, auv-janx mienh, da'yietv jiex nyungc gong oc, mbuo zoux gox baan mienh, mbuo njaaux auv-janx mienh, njaaux ninh mbuo hnamv ninh mbuo nqox. Dorng jaa mienh zoux haaix nyungc oc? Njaaux ninh mbuo hnamv ninh mbuo nqox. Njaaux ninh mbuo hnamv ninh mbuo fu'jueiv, dongh maaih fu'jueiv nyei mienh. Weic zuqc mv deix i nyungc naaiv jienv gorx, nduqc nyungc meih haih dorh jienv mingh tin-dorngh dongh naaiv hnangv. Hnamv fu'jueiv oc. Naaiv nor, oix zuqc longc ziangh hoc, longc qaqv, longc za'eix hnamv. Mv daan hnangv, oix zuqc longc qangx ceix hnamv, yaac bun hnamv caux zipv hnamv. Zoux mv deix auv-janx naaic, mv zeiz gorngv mbuo kungx bun hnamv hnangv, mbuo yaac zuqc longc ziangh hoc zipv hnamv. Mbuo yaac zuqc longc ziangh hoc ceix hnamv. Maiv gunv zoux auv fai zoux maa fai zoux auv-janx nyei mienh, mbuo zuqc hnangv Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang da'feix mingh taux cietv, hnamv se haaix nor, zoux hnyouv ndaauv, zoux hnyouv longx, hnamv jangx taux mienh zoux waaic nyei sic. Corc mbuo doqc yiem Ging-Sou mbuo buatc oc, gorngv taux gorngv hnamv nyei eix leiz. Jiez gorn naaic mbuo hnamv Tin-Hungh weic Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc, Tin-Hungh nyei hnamv liouc njiec bun mbuo zoux auv-janx nyei mienh. Weic naaiv oc, hnyangx-jeiv gox nyei mienh mbuo njaaux auv-janx. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei hnamv liouc njiec taux bun gox baan mienh, gox baan mienh aengx njaaux taux auv-janx, bun mbuo haih liouc hnamv daaih bun taux ninh mbuo nyei nqox, bun taux ninh fu'jueiv. Zoux gox baan m'sieqv dorn oc, njaaux auv-janx zoux haaix nyungc? Njaaux haih gunv duqv ninh mbuo ganh. Njaaux auv-janx gunv duqv ninh mbuo ganh oc. Naaiv naaic maaih eix leiz gorngv, maaih duqv njoux nyei m'nqorngv-famv naaic, Janx nyei waac, Janx-Gikc waac hnangv nor, gunv duqv ganh naaic, haih duqv njoux nyei m'nqorngv-famv. Maaih eix leiz gorngv mbuo hnamv nyei sic, mbuo zoux nyei sic naaic, biux mengh gorngv mbuo duqv njoux nyei mienh. Gunv duqv ganh naaic eix leiz hnangv nor, ziouc haih hnamv duqv zuqc, liuz ziouc haih ziangh duqv zuqc. Naaiv hnangv nor, mbuo hnamv duqv zuqc, mbuo ziangh duqv zuqc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo sienx nyei liuz mbuo ei jienv naaic zoux. Hnyouv ginv zuqc haaix nyungc horpc zuqc zoux nyei, haaix nyungc mv horpc zuqc zoux nyei, gunv duqv ganh nyei hnyouv hanc nyei jauv, weic zuqc maaih Singx Lingh gunv jienv mbuo. Naaiv zien nyei oc, mv gunv gorngv mienh gox mienh, hnyangx-jeiv gox fai m'sieqv m'jangc, lunx nyei m'sieqv m'jangc, ninh mbuo ganh zuqc gunv duqv ganh, oix zuqc zanv duqv ganh, lengc jeiv yiem ih gitv lungh ndiev, weic zuqc maaih ziex nyungc haih daaih nduov mbuo. Weic naaiv ninh gorngv njaaux hnyangx-jeiv lunx nyei mv deix auv-janx gunv duqv ninh mbuo ganh, maaih hnyouv cing-nzengc. Ninh gorngv ziouc hnamv cing-nzengc jauv nyei. Ninh gorngv maaih hnyouv cing-nzengc nyei mienh, ninh mbuo hnamv cing-nzengc jauv. Auv-janx oix zuqc maaih hnyouv cing-nzengc bun ninh nyei nqox, yiem hnyouv caux yiem zoux nyei sic, caux gorngv nyei waac, ziepc zuoqv nyei yiem jaa. Ninh gorngv mv zoux haaix nyungc mv cing-nzengc, fai gorngv mv zoux haaix nyungc bun duqv zuiz haih guoqv zuqc ninh mbuo. Mbuo zoux auv-janx nyei mienh. Naaiv mbuo buatc taux zoux auv nyei mienh ninh mbuo lunx nyei ziangh hoc naaic, mbuo ninh mbuo zuqc maaih hnyouv zoux cing-nzengc. Mv daan hnangv, ninh mbuo zuqc zaangv longx jaa-dingh, longc hnyouv zoux biauv zong nyei gong, goux fai liuc leiz jaa-dingh nyei gong. Ih jaax mbuo buatc taux mv deix auv-janx naaiv camv nyei, maaih deix ninh mbuo zuqc cuotv ga'nyiec mingh zoux gong. Naaic mbuo zuqc zoux nyei. Maaih mienh camv ninh mbuo naaic taux zoux auv-janx nyei mienh horpc zuqc mingh ga'nyiec zoux gong nyei fai? Se gorngv ninh mbuo oix zoux nyei, ninh mbuo yaac haih zoux duqv nyei. Mv baac oix zuqc jangx jienv oc, ninh mbuo auv-janx mienh gorngv ninh mbuo mv haih yiem ga'nyiec zoux gong oc, liuz piatv dongh ninh mbuo yiem biauv nyei gong. Naaiv jienv nyei oc. Ninh gorngv taux gorngv haih zaangv longx jaa-dingh. Maaih mienh mingh zoux gorx gong, ninh mbuo jaa-dingh mv zaangv. Mv baac sienx Yesu nyei mienh, benx auv-janx nyei mienh aqv, mbuo zuqc benx doix-dangc nyei maengc oc. Zeiz nyei, mbuo zuqc cuotv mingh zoux gong nyei, yaac zoux duqv gong nyei. Mv baac mbuo nyei gong gauh jienv jiex naaic, weic zuqc mbuo zoux auv nyei mienh, mbuo zoux maa nyei mienh, mbuo zuqc zaangv longx mbuo nyei jaa-dingh. Naaiv eix leiz hnangv nor, goux jienv mbuo ganh nyei hmuangv doic oc. Naaiv jienv nyei mbuo buatc taux Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Se gorngv mbuo haih zaangv longx jaa-dingh, haih ceix jaa-dingh nyei auv naaic, Ging-Sou funx benx maaih cong-mengh nyei mienh, cong-mengh sieqv dorn. Corc mbuo doqc Cong-Mengh Waac 14 zaang da'yietv yiemc gorngv, maaih cong-mengh nyei m'sieqv dorn ceix jiez ninh nyei jaa-dingh, mv baac hngongx nyei m'sieqv dorn caeqv njiec ninh nyei jaa-dingh. Mbuo duqv nzengc lungh ndiev ndortv mbuo ganh nyei hmuangv doic naaic mv zic. Hnangv naaic mbuo zoux auv-janx nyei mienh, mbuo zoux maa nyei mienh, maaih fu'jueiv nyei mienh, jangx jienv oc, mbuo nyei gong yietc nyungc jienv nyei naaic. Ging-Sou ninh gorngv heuc zaangv longx jaa-dingh. Naaic mbuo hiuv duqv naaic eix leiz hnangv nor nyei. Zoux longx bun mienh, zoux hnyouv ndaauv hnyouv jangv yiem biauv yiem maengc. Cong-Mengh Waac Sou 31 zaang 26 gorngv, ninh nyei nzuih gorngv cuotv cong-mengh waac. Zoux longx bun mienh hnangv, ninh nyei nzuih gorngv cuotv nyei benx cong-mengh waac bun taux mienh. Njaaux auv-janx oc, gorngv nyei waac mv daan gorngv bun cong-mengh bun taux ga'nyiec nyei mienh, mv baac bun taux ninh ganh nyei fu'jueiv hnangv nor nyei. Ninh gorngv nyei waac benx fuqv bun taux mienh. Mv daan hnangv, ninh gorngv yiem ga'ndiev ninh gorngv mbuoqc ganh nyei nqox. Mbuoqc ganh nyei nqox joux waac naaiv maaih leiz gorngv hnangv zorqv ga'naaiv an ga'ndiev oc, zorqv ga'naaiv an ga'ndiev, mbuoqc se benx ginv. Ginv yiem nqox nyei hatc maaz ga'ndiev. Nqox zoux bouh bieiv yiem biauv. Nqox dongh hnamv Tin-Hungh nyei nqox nor, auv naaic hungh hec nyei bun ninh mbuo mbuoqc ninh mbuo nyei nqox. Se gorngv hnamv nqox naaic ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo yaac hnamv ninh mbuo nyei auv nor, hungh hec gorx bun ninh mbuo nyei auv mbuoqc ninh mbuo nyei nqox. Dongh mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh, mbuoqc Tin-Hungh nyei auv-janx naaic hungh heic nyei mbuoqc ninh mbuo auv. Se gorngv ninh mbuo nyei nqox naaic, mbuo buatc taux hnamv ninh mbuo hnangv Tin-Hungh hnamv jiu-baang nor. Weic ninh maaih hnyouv oix ei oc, weic zoux auv-janx nyei mienh maaih hnyouv oix ei Tin-Hungh, oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mv aqc bun ninh ei Ziouv nyei waac mbuoqc ganh nyei nqox. Mv zeiz gorngv bun nqox zeix, bun nqox hoic lorqc, mv baac bun nqox yiem nqox nyei hatc maaz ga'ndiev, bun nqox goux jienv ninh nyei maengc. Hnangv nor oc. Naaiv se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv maaih nqox siev ninh mbuo maengc weic mbuo, hnamv mbuo naaic hungh heic nyei bun mbuo zoux auv mienh hnangv nor. Yiem ninh mbuo faanx ga'ndiev, bun ninh mbuo tengx mbuo caengx jienv faanx, bun mbuo mv zuqc mbiungc, mv zuqc snow, mv zuqc haaix nyungc liemh zuqc mbuo, hoic zuqc mbuo. Ninh mbuo tengx mbuo caengx faanx naaic, zoux auv mienh haaix dauh oix yiem ninh mbuo faanx ga'ndiev nyei, longx nyei nqox. Mv baac maaih mienh zoux nqox mienh ninh mbuo mv caengx faanx weic ninh mbuo nyei auv. Ninh mbuo bun mbiungc, bun snow liemh njiec taux ninh mbuo auv oc. Liuz aqc duqv bun ninh mbuo auv mbuoqc ndoqv ninh mbuo m'nqorngv njiec ninh mbuo faanx, weic zuqc ninh mbuo zungv mv caengx faanx faaux yiem ninh mbuo ganh nyei maengc. Weic naaiv ninh gorngv weic haaix nyungc oc, mbuoqc ganh nyei nqox weic haaix nyungc oc? Weic mv bun mienh maaih dorngx gorngv doqc Tin-Hungh nyei doz. Zoux haaix nyungc auv-janx mienh hnangv nor zoux? Mv deix siec nyungc hiaang-jeiv gox nyei mienh njaaux auv-janx nyei mienh zoux mv deix siec nyungc zoux haaix nyungc oc? Weic mv bun mienh gorngv doqc Tin-Hungh nyei doz. Naaiv se auv-janx nyei mouz deic muangx Ziouv nyei waac. Mv deix siec nyungc gong bun ninh mbuo zoux, bun ninh mbuo mv bun mienh maaih dorngx gorngv doqc Tin-Hungh doz. Maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic ninh mbuo zanc-zanc mangc jienv mbuo nyei. Mbuo nyei maengc naaic zanc-zanc gorngv jienv kuv fienx nyei. Mbuo nzuih nor deix baav mbuo gorngv nyei ba'laqc mbui haic ninh mbuo muangx mv haiz. Mv baac mbuo nyei maengc, mbuo ziangh mbuo zoux nyei naaic ninh mbuo zanc-zanc mangc jienv. Maaih deix ninh mbuo zungv mv buatc jiex mbuo, mv baac mbuo zoux nyei sic naaic ninh mbuo haiz taux, ninh mbuo hiuv taux nyei. Weic naaiv oc, mbuo zuqc zoux yiem mbuo nyei maengc, zuqc ziangh yiem mbuo nyei maengc, bun mienh maiv maaih dorngx gorngv doqc Tin-Hungh nyei doz hnangv nyungc zeiv oc. Ninh mbuo gorngv, mbuo sienx Yesu mienh, sienx Yesu mienh hnangv nor zoux. Yie mbuo mv sienx Tin-Hungh yie zungv mv zoux naaic. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo zoux naaic. Ninh mbuo ki Tin-Hungh nyei doz, ki Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc mbuo mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Tidatc Sou 2 zaang 6 yiemc taux 7 yiemc, fih hnangv nyei, meih oix zuqc kuinx hiaang-jeiv lunx nyei m'jangc dorn gunv duqv ganh. Yiem maanc sic meih oix zuqc zoux longx nyei nyungc zeiv bun ninh mbuo zuotc. Njaaux doz nyei ziangh hoc oix zuqc ziepc zuoqv nyei longc hnyouv njaaux. Weic Tidatc oc, ninh lunx nyei mienh, ninh douc doz nyei mienh. Oc, yiem naaiv ninh gorngv taux mbuo, ninh gorngv, Baulo mbuox ninh oc, ninh hnangv nor zoux. Ninh gorngv, meih hiaang-jeiv lunx nyei mienh oc, meih oix zuqc kuinx ninh mbuo, kuinx ninh mbuo gunv duqv ganh. Janx nyei waac mv daan gorngv kuinx hnangv. Janx nyei waac naaiv meih oix zuqc hatc ninh mbuo. Mbuo mienh waac gorngv kuinx, mv baac naaiv mv zeiz gorngv kuinx hnangv. Meih oix zuqc hatc dongh hiaang-jeiv lunx nyei mienh. Hiaang-jeiv lunx mienh oc, 60 hnyangx ga'ndiev maengx nyei mienh. Ninh mbuo lunx nyei deix mienh oc, oix zuqc gunv duqv ninh mbuo ganh. Mouz laanh mienh, mbuo buatc taux, mv gunv m'jangc fai m'sieqv, gox fai lunx oc, cuotv liuz Tin-Hungh nyei Singx Lingh gunv jienv mbuo, mbuo mv haih gunv duqv mbuo ganh. Lengc jeiv nyei lunx deix wuov deix m'jangc dorn camv nyei, ninh mbuo mv haih gunv duqv ninh mbuo ganh. Ninh mbuo hnamv tong oc, ninh mbuo ginv zuqc. Nduqc dangv hnangv ninh mbuo gunv duqv ninh mbuo ganh, weic zuqc ninh mbuo gunv duqv ninh mbuo ganh liuz, ninh mbuo zoux ziex nyungc. Maaih deix zoux ndortv deic nyuoqc zuiz, maaih deix zoux zuiz baaic ninh mbuo hmuangv doic, maaih deix zoux zuiz bun ninh mbuo ndortv gong, maaih deix zoux zuiz bun ninh mbuo ndortv ziex nyungc zingh ginx yiem ninh mbuo nyei maengc, hoic ninh mbuo yietc seix nyei maengc. Kungx Singx Lingh oc gunv jienv nyei mienh haih gunv duqv ninh mbuo ganh. Ganh mv haih gunv duqv mbuo ganh. Weic naaiv ninh gorngv njaaux mv deix mienh lunx mienh gunv jienv ninh mbuo ganh. Maaih ziex nyungc mbuo haih gunv duqv oc. Ninh gorngv yiem maanc sic. Mv daan hnangv, ninh gorngv yiem maanc sic yaac oix zuqc zoux longx nyei nyungc zeiv bun ninh mbuo zuotc. Yiem maanc sic naaiv zanc-zanc bangc kaux Singx Lingh oc. Meih oix zuqc zoux longx nyei nyungc zeiv weic zuqc Tidatc naaiv ninh lunx nyei. Wuov deix ninh gorngv heuc mienh gox m'sieqv dorn njaaux mv deix mienh lunx m'sieqv dorn. Mv baac meih lunx nyei nor, meih oix zuqc zoux nyungc zeiv bun mv deix lunx nyei mienh. Ninh gorngv ninh mbuo zuqc zuotc, Tidatc oix zuqc kuinx ninh mbuo, oix zuqc njaaux ninh mbuo, oix zuqc hatc ninh mbuo, bun ninh mbuo oix zuqc nyungc zeiv oc. Ninh gorngv meih zuqc zoux nyungc zeiv. Nyungc zeiv naaic, mbuo buatc taux Tidatc oix zuqc ziangh dongh ninh njaaux nyei, bun hiaang-jeiv lunx nyei mienh buatc, bun hiaang-jeiv lunx nyei mienh zuotc. Mbuo longc mbuo nzuih njaaux nyei, mienh yaac zuotc nyei. Mbuo longc mbuo nyei nzuih njaaux yiem naaiv naaic mienh zuotc nyei, mv baac mbuo longc mbuo nyei ziangh maengc njaaux naaic mienh gauh buatc duqv nqaengc gauh zuotc. Njaaux nyei mienh, mbuo mv haih hnangv Faa^laa^si Mienh. Faa^laa^si Mienh yiem Matv^taai Sou 23 zaang da'faam yiemc gorngv ninh mbuo njaaux mienh, ninh mbuo ganh mv zoux. Naaiv mv daan gorngv yiem njaaux Tin-Hungh nyei waac, mbuo mouz laanh mienh mbuo zoux die nyei mienh orqc, hnyangx-jeiv lunx nyei mienh zoux die mienh, mbuo haih njaaux nyei. Mv baac se gorngv ninh mbuo buatc taux, yie lorqc gorngv mbuox mbuo, nyei fu'jueiv ninh mbuo mv daan yiem naaiv buatc yie njaaux, mv baac yiem wuov biauv ninh mbuo buatc taux nyei maengc njaaux taux ninh mbuo. Yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo zoux dorngc, mbuo zuqc tov Tin-Hungh. Mbuo dorngc mienh, mbuo zuqc tov mienh. Yie gorngv naaic mbuox mbuo, mbuo zoux dorngc mbuo fu'jueiv orqc, mbuo zuqc tov, weic zuqc zuiz naaic dorngc mienh mbuo zuqc tov nyei, mbuo zuqc nyiemc nyei. Naaic yie mv zeiz gorngv mbuox mbuo hnangv. Yie jangx zuqc nyei dorn faix ziangh hoc, yie haaix zanc gorngv mbuox mbuo orqc, yie bueix jienv njormh nyei ziangh hoc naaic, nzunc baav naaic mienh ndanc yie nyie daaih nor, yie mv nangc nzang nyei zoux sic. Yie bueix jienv heuc mv duqv nyienh, mv duqv nyienh, mv duqv nyienh oc. Ninh mbuo tiux bieqc tiux cuotv nyei ndanc gorx yie nyie daaih. Haaix dauh zoux dorngc mv hiuv mv naaic benx orqc, goiv naaic wuov deix gorngv wuov dauh nyei dorn. Yie jiez sin daaih goiv zorqv nyei hlang daaih fitv nor ninh liuz, fitv zuqc ninh buoz mun nyei orqc liuz, nqa'haav yie zaah mangc liuz haaix dauh dorngc mi'aqv orqc. Liuz nqa'haav yie mbuox nyei dorn gorngv, yie tov zuiz yie zoux dorngc meih. Yie tov zuiz yie mborqv dorngc meih, yie mv zaah longx, yie tov zuiz, yie mv haih siou nzuonx daaih yie mborqv dorngc meih mi'aqv. Mv baac nduqc nyungc yie haih gorngv naaic, yie dorngc meih, yie tov zuiz. Maaih hnamv daaih hnangv gorngv, o, nyei die naaic ninh zoux dorngc mv baac mv tov, mbuox mienh oix zuqc nyiemc zuiz, mv baac ninh ganh zungv nyiemc oc. Mv zuqc ninh zieqv duqv gorngv nyei die naaic ninh mv dunh yunh. Zinh ndaangc naaic yie faix ninh faix mbaengc nyei camv zuiz nyei dorh, yie jiex ndau ninh gorngv yie zoux ninh nyei superhero. Haaix nyungc baac yie haih zorc nzengc. Ninh buatc naaic hnangv nor, yiem ninh nyei m'zing naaic ninh die haaix nyungc haih zoux nyei. Ninh die naaic mv zoux haaix nyungc dorngc, ninh die naaic haaix nyungc haih zorc nzengc. Ninh nyei cie waaic fai cie waaic fai cie ping waaic, ninh die haih zorc nzengc lorz ninh. Ninh heuc yie zoux super daddy nor, maaiz deix lui daaih fiev jienv hnangv nor gorngv oc. Nyei die haaix nyungc haih zoux nzengc, super daddy haih zoux nzengc nor. Zoux yie mborqv dorngc ninh liuz, yie nyiemc zuiz liuz, ninh zieqv duqv gorngv nyei die naaic mv zeiz super daddy. Nyei die naaic mv dunh yunh. Nyei die naaic zuiz-mienh. Mv baac ninh zieqv duqv ninh zoux dorngc nyei, ninh yaac gorngv mbuox yie. Liuz hlo daaih ninh caux naaiv, ninh gox nzengc caux yie yiem jienv naaiv mv baac oc hnangv nor. Se gorngv yie gorngv waac, ninh caux yie gorngv, yie jangx zuqc mv haih la'kuqv oc. Mv nzunc yie mbuo niouv jienv cie mingh, yie mbuo cai taux Ging-Sou nyei waac, gorngv taux Ging-Sou waac. Nyei sieqv daaih caux jienv mbuo nzaeng, mv zeiz lorz nyiemc Ging-Sou hnangv nor, nyiemc Ging-Sou. Ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo dorngc mi'aqv, mv baac ninh mv nyiemc. Nyei dorn gorngv, Zeiz nyei, die naaic weic zuqc nyei, yie dorngc mi'aqv. Zoux hnyouv ninh hnangv nor oc, weic zuqc ninh zieqv duqv ninh die gorngv, Zeiz nyei, meih zuqc mi'aqv, yie dorngc. Haih hnangv nor nyiemc taux yiem maanc sic zanc-zanc bangc kaux Singx Lingh, oix zuqc zoux nyungc zeiv. Nyungc zeiv naaic maaih ziex setv ziex nzangc nyei nyungc zeiv meih zoux nyei. Meih zuqc zoux nyungc zeiv bun ninh mbuo zuotc. Nyungc zeiv naaic benx fangx oc. Nyungc zeiv naaic benx fangx njaaux mienh. Mv dungx hnangv Faa^laa^si nor, mv baac meih oix zuqc bun fangx ninh mbuo zuotc. Njaaux doz nyei ziangh hoc oix zuqc ziepc zuoqv nyei longc hnyouv njaaux. Weic zuqc jaav zunh doz mienh ninh mv ziepc zuoqv longc hnyouv njaaux. Ziepc zuoqv nyei ei jienv Ziouv nyei waac douc, ei jienv Ziouv nyei waac ziangh. Ninh gorngv eix leiz naaic mbuox Tidatc meih hnangv nor zoux. Njaaux doz ziangh hoc meih zuqc gengh ziepc zuoqv nyei ei jienv Ging-Sou nyei. Ging-Sou hnangv nor gorngv, meih hnangv nor gorngv, naaic se heuc douc doz. Meih oix zuqc longc hnyouv nyei, oix zuqc zaah longx Ging-Sou, oix zuqc ei jienv Ging-Sou. Mv daan gorngv meih njaaux, mv dungx gorngv yie tengx meih ban meih nyei la'fapv yiem meih m'zing, yie maaih ganh ndiangx hlo gorx mbuox meih zoux, yie ganh mv zoux. Mv dungx hnangv nor. Ninh gorngv weic zuqc haaix nyungc? Tidatc Sou da'nyeic zaang da'betv yiemc gorngv, oix zuqc longc maaih gorn-ndoqv nyei waac. Gorngv oix zuqc njaaux maaih gorn-buonv. Ih zanc gorngv oix zuqc longc maaih gorn-ndoqv nyei waac, dongh maiv maaih dorngx daanh nyei waac. Ninh gorngv heuc Tidatc meih oix zuqc hnangv nor njaaux mv deix mienh lunx mienh, longc gorn-ndoqv nyei waac, maiv maaih dorngx daanh nyei waac. Hnangv naaiv caux meih doix-dekc wuov deix ziouc zuqc nyaiv. Mbuo baac yiem naaiv Ki^li^t Koiv-Zoux maaih camv gorx njaaux jaav leiz mienh doix-dekc ninh, weic zuqc lorz maiv duqv dorngx daanh mbuo. Ninh gorngv mv daan hnangv, ninh mbuo lorz qangx daanh meih, meih zuqc ziangh ei jienv meih njaaux nyei, longc maaih gorn-ndoqv nyei waac. Janx nyei waac gorngv maiv maaih baengc, maiv maaih huv, maiv maaih mau, maiv maaih waaic fangx. Maaih leiz gorngv maaih gorn-ndoqv naaic hnangv nor nyei. Eix leiz naaic bun mbuo mangc taux oc, ei jienv Ging-Sou, kungx Ziouv nyei waac maaih gorn-ndoqv, cuotv liuz Ziouv nyei waac haaix nyungc mbuo haih dorh mingh njaaux mienh, bun mienh nyei lingh wuonh haih wangc siangx, bun mienh haih gan longx. Haaix gorngv mbuo Iu-Mienh mbuo longc yietc buonv sou, mbuo maaih nduqc buonv faan daaih hnangv, mv baac mienh ei mv fih hnangv, mienh bieqc hnyouv mv fih hnangv, mienh dorh daaih longc mv hiuv, weic zuqc ninh mbuo mv zaah taux Ging-Sou nyei waac. Ninh mbuo mv zaah taux gorngv wuov hingv Ging-Sou fiev nyei eix leiz naaic haaix nyungc, fiev daaih bun taux haaix nyungc mienh, ninh mbuo dorh daaih longc naaic hnangv nor, Ging-Sou eix leiz naaic hnangv nor. Maaih deix mienh yiem ih zanc jiu-baang ziouc dorh I^saa^laa^en Mienh nyei jauv dorh daaih longc, mv zuqc. Maaih deix Tin-Hungh lengc jeiv gorngv bun taux I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo dorh daaih gorngv ih zanc bun taux mbuo. Mbuo mangc taux naaiv jienv nyei, mbuo gengh zuqc zaah longx nyei. Maiv maaih dorngx daanh nyei waac. Tidatc oix zuqc gorngv fai douc waac bun mienh maiv dorngx daanh. Naaiv maiv maaih eix leiz gorngv mienh mv ginv gorngv doqc ninh, mv ginv daanh ninh, mv maaih lorqc. Mv baac longc cong-mengh gorngv, biux mengh gorngv ninh, Tin-Hungh nyei waac hnangv haaix nor liuz, bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh waac, gorngv dongh mienh hiuv duqv nyei, gorngv dongh mienh oix, Tin-Hungh oix mienh ninh hiuv nyei, gorngv dongh doix Ziouv nyei waac nyei mienh, hnamv longx, zanv longx daaih oc, zaah longx nyei daaih njaaux longx Tin-Hungh nyei waac bun ninh mbuo. Mv gorngv dongh bun mienh maaih dorngx daanh nyei. Hnangv Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'5 zaang 14 yiemc maaih leiz gorngv, mbuo mv dungx ziangh bun mienh maaih dorngx daanh, mv dungx gorngv bun mienh maaih dorngx daanh mbuo oc. Zoux mbuo zuqc faix fim nyei. Naaiv njaaux duqv yie ziex nyungc nyei. Caux meih doix-dekc wuov deix ziouc zuqc nyei. Hnangv haaix nor oc? Baulo gorngv nyei eix leiz se nor, maaih mienh doix-dekc kuv fienx, maaih mienh doix-dekc Ging-Sou. Yiem haaix gitv haaix doic lungh ndiev maaih mienh doix-dekc Ging-Sou nyei. Mv baac se gorngv meih njaaux ei jienv Tin-Hungh nyei waac, meih njaaux ei jienv Tin-Hungh waac oc, nor mbuo buatc taux mienh doix-dekc Tin-Hungh waac wuov deix naaic, ninh mbuo ganh nyei weic zuqc Ging-Sou nyei waac mengh nyei. Naaiv nyungc zeiv oc, Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, zoux nyungc zuiz-mienh mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv. Zoux nyungc mienh mv duqv mingh tin-dorngh guoqv nor. Hnangv naaic oc, maaih mienh gorngv, O, mbuo sienx Yesu, ninh mbuo daaih zoux deix zuiz-mienh, mv baac ninh mbuo ganh daaih mingh tin-dorngh nyei lorqc. Nor mienh haih doqc Ging-Sou nyei mienh daaih, ninh mbuo mangc taux naaiv, Ging-Sou mv zeiz hnangv nor gorngv niaa. Corc meih hnangv nor gorngv, Ging-Sou mv hnangv nor gorngv nor, zuqc nyaiv ziangx aqv. Weic zuqc meih gorngv meih doqc Tin-Hungh waac mv zeiz oc. Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv. Weic lorz mv duqv dorngx daanh mbuo. Maaih mienh oix lorz qangx nyei, mv baac lorz mv duqv. Douc doz mienh mv daan yiem jiu-baang, oix zuqc yiem biauv douc, yiem norm-norm dorngx douc. Naaiv hnangv nor yie gorngv jaax leiz, mbuo nyei maengc naaiv mv zeiz gorngv naaiv benx douc doz mienh hnangv, bun taux mbuo mouz laanh mienh. Mbuo nyei maengc naaiv mv zeiz gorngv sienx Yesu daaih naaiv buoqc zaangc mv hnoi sienx Yesu hnangv. Cuotv mingh yie haaix ndau baac mbuo daaih sienx Yesu mienh. Nyungc-nyungc mbuo zoux naaic mbuo daaih sienx Yesu nyei mienh. Nor mbuo zanc-zanc gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc jienv nyei oc, mbuo zuqc zoux sic bun mienh maiv dorngx daanh mbuo. Maaih leiz gorngv maiv dorngx ki Tin-Hungh, ki Tin-Hungh waac. Mbuo naaic mbuo mv dunh yunh. Haaix gorngv dorh jiu-baang mienh, douc doz mienh mv dunh yunh. Jiu-baang mienh yaac mv dunh yunh. Mv baac Yesu mienh, mbuo mouz laanh mienh, mbuo zuqc ziangh weic bun mienh lorz mv duqv dorngx daaih daanh mbuo. Mv zeiz gorngv mienh maiv daanh mbuo, mv zeiz oc. Mienh ndongc haaix daanh nyei. Baulo ninh mbuo daanh, Yesu ninh mbuo daanh nyei oc, dunh yunh nyei deix, Yesu Giduc ninh mbuo zungv daanh. Baulo mbuo buatc taux ninh gan longx Tin-Hungh nyei yaac maaih mienh daanh. Mbuo Tidatc mbuo buatc oc, yiem norm saeqv yiem naaiv koiv-nzou mienh daanh. Mv zeiz gorngv maiv mienh daanh fai maiv mienh gorngv waac-huv hoic, mv zeiz lorqc. Mv baac mbuo zuqc zoux sic daaih bun mienh lorz mv duqv qangx, fai gorngv bun mbuo mv duqv zoux sic daaih bun mienh daanh Tin-Hungh fai daanh mbuo sienx nyei, weic zuqc mbuo zoux mbuo ziangh nyei. Eix leiz naaic hnangv nor, baamh mienh camv nyei, ninh mbuo mv doqc Ging-Sou. Mv baac ninh mbuo zanc-zanc doqc yiem mbuo nyei maengc. Baamh mienh naaic camv nyei oc, ninh mv sienx Tin-Hungh wuov deix naaic, ninh mv doqc Ging-Sou. Mv baac ninh mbuo zanc-zanc doqc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo gorngv mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, ninh mv doqc jiex Ging-Sou, mv baac ninh mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Cing-nzengc nyei maengc, zuangv Tin-Hungh nyei maengc, se bun mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh haih buatc taux Tin-Hungh nyei juoqc setv, Tin-Hungh nyei fiem-fingx, haih bun mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei hatc maaz yiem mbuo nyei maengc. Maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih camv gorx lauh gorx mv buatc jiex Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac se gorngv mbuo ziangh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac ziangh yiem mbuo nyei maengc, diemv-diemv qiex mbuo tauv naaic, mbuo zieqv duqv naaic Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Setv mueiz waac, Baulo ninh oix jiu-baang, oix sienx Yesu mienh benx wangc siangx nyei mienh. Mv daan sin wangc siangx, hnyouv wangc siangx, mv baac oix bun lingh wuonh wangc siangx caux jienv. Baulo ninh heuc mbuo ging jienv hnyouv mbungh jienv, weic zuqc Baulo ninh hiuv duqv win-wangv mienv nyei hungh naaic hnangv Saadaan nor, zanc-zanc lorz qangx daaih hoic mbuo. Baulo oix jiu-baang mienh lingh wuonh wangc siangx, gox nyei m'jangc dorn, gox nyei m'sieqv dorn, lunx nyei m'sieqv dorn, lunx nyei m'jangc dorn. Tidatc oix ninh mbuo njaaux, maaih gorn-buonv nyei doz, oix ninh mbuo haih sienx wuonv Tin-Hungh. Mbuo yiem nyei dorngx yaac fih hnangv nyei, hnangv wuov zanc Kilitv Koiv-Nzou nor, fih hnangv nyei. Mbuo buatc taux aqc duqv maaih mienh haih ziangh wangc siangx nyei maengc. Se gorngv ninh mbuo mv maaih wangc siangx, mv daan hnangv jiu-baang naaic oix wangc siangx naaic, mienh mv wangc siangx naaic, jiu-baang mv haih wangc siangx. Mienh naaic mv haih wangc siangx se gorngv ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv ei Tin-Hungh waac. Mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo lingh wuonh mv haih wangc siangx se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac. Mbuo ziangh wangc siangx cing-nzengc nyei maengc, maiv maaih dorngx daanh nyei maengc, dongh Singx Lingh gunv nyei maengc, weic bun mbuo caux doix-dekc, caux mbuo doix-dekc wuov deix mienh haih sekv, weic bun mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo haih buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Yie gorngv mbuox mbuo jiex mi'aqv, goiv yienc nyei maengc, goiv yienc nyei maengc biux mengh taux Tin-Hungh nyei domh qaqv. Mv sienx Tin-Hungh mienh naaic ninh mbuo buatc lorqc, zinh ndaangc mbuo caux jienv ninh mbuo zoux mv deix zuiz, mv baac ih zanc mbuo mv caux ninh mbuo zoux zuiz, buatc Tin-Hungh yienc mbuo nyei maengc. Goiv yienc nyei maengc naaic benx Tin-Hungh nyei domh qaqv bun taux ninh mbuo buatc taux. Hnangv baengc bun taux mbuo baamh mienh nyei sin orqc. Mbuo buatc taux maaih ziex nyungc nyei mv caamx orqc, maaih ga'naaiv buonc mbung daaih orqc nyei sieqv. Ninh daaih kouv gorx yiem diuh doqc sou m'zing ndopv siqv nzengc daaih, m'zing ndopv daaih dorngx peux nzengc, weic zuqc ninh maaih sietv daaih orqc. Yie ganh bueix jiez sin daaih orqc, hnangv yie gorngv nor, bueix jiez sin daaih, daaih nyei jaang haaix zanc daaih haaix zanc maaih jienv, mbuo mienh waac gorngv haaix zanc nqaai hopv nyungc aac, zanc-zanc maaih jienv nyungc haaix jaang mv benx yiem nyei. Weic zuqc haaix nyungc orqc, mbuo buatc hnangv ziex nyungc baengc, maaih deix gengh wuonh baengc, maaih deix guaih ziex nyungc hnangv baengc bun taux mbuo nyei sin, bun nyei sin mv zipv orqc, hoic mbuo nyei sin naaiv, hoic mbuo nyei sin wuov, zunh jaav doz, njaaux jaav nyei mienh, bun taux lingh wuonh, bun taux jiu-baang yaac fih hnangv nyei baengc naaic. Liemh mbuo se gorngv mbuo haiz taux zien doz nyei mienh, mbuo haiz taux zien doz-leiz, mbuo mv ei jienv zoux, yaac daaih hnangv orqc, mbuo duqv ndie daaih orqc, mbuo maaih baengc ndie-sai zaah cuotv daaih, mbuo maaih baengc, mbuo duqv ndie taux biauv daaih, mbuo mingh don jienv mbuo nyei wuov norm dorngx, mbuo nyei gingx nyei nqa'haav nqaang wuov norm dorngx. Don jienv naaic daaih mv koi mangc, mv nyanc, mv zoux haaix nyungc. Daaih die orqc, yie maaih allergy ziex nyungc nyei, ziex nyungc ndie nyei oc. Haaix nyungc ndie gorngv allergy ndie naaic, yie mbuo biauv naaic maaih nzengc aqv. Fu'jueiv nyei domh mienh nyei maaih nzengc, ziex nyungc maaih nzengc. Zyrtec maaih, ziex nyungc maaih nzengc. Camv gorqv, mv baac yie gorngv yie gengh mv oix nyanc, jiex in daaih zuqc nyanc aqv nor, daaih taux mv caamx hnoi daaih diev jienv ndiem. M'zing sietv fai ni, norm kuotv sietv gorx, maaih deix gueix gorx norm kuotv, norm kuotv siangx mun nyei. Mv baac mv oix nyanc jiex ndie daaih nor, diev jienv deix. Yie gorngv nyei eix leiz orqc, hnangv maaih ndie buangv nzengc yie mbuo biauv, mv baac yie mv duqv daaih nyanc, tengx mv duqv yie. Maaih mienh camv nyei orqc, ninh mbuo haiz doz nyei, mv baac ninh mv ei jienv zoux, tengx mv duqv ninh mbuo. Baulo mbuox Tidatc njaaux mienh, meih oix zuqc njaaux maaih gorn-buonv nyei doz. Yiem Tidatc Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc taux da'betv yiemc, mbuo buatc cing nyei orqc, njaaux maaih gorn-buonv nyei doz bun taux hnyangx-jeiv gox nyei mienh, m'jangc dorn, m'sieqv dorn, hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn hnangv haaix nor njaaux auv-janx. Tidatc hnangv haaix nor njaaux mienh lunx mienh. Mienh lunx mienh mv zeiz gorngv houh saeng wuov deix orqc. Lunx nyei, hnyangx-jeiv lunx, 60 hnyangx ga'ndiev maengx nyei mienh. Liuz bun ninh mbuo orqc, hnangv haaix nor ziangh, hnangv haaix nor zoux puix sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo haih buatc cing orqc, wangc siangx nyei mienh muangx Tin-Hungh nyei waac, wangc siangx nyei jiu-baang mienh mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo muangx Tin-Hungh waac. Yiem mbuo mouz laanh mienh mv zeiz guanh. Ih hmuangv naaic maaih dauh muangx, maaih dauh mv muangx, yaac mv haih wangc siangx. Zuqc i dauh. Yiem jiu-baang naaic maaih buonc mienh, maaih buonc mienh muangx, maaih buonc mienh mv muangx. Jiu-baang yaac mv haih wangc siangx. Zuqc yietc zungv muangx. Yiem mbuo ganh nyei sin orqc, sortv ziangh sin longx nzengc, maaih norm dorngx mv longx orqc, maaih norm dorngx ziangh norm ga'naaiv, ziangh sin yaac mv longx nzengc yiem mbuo nyei maengc. Zuqc mbuo nyei sin wangc siangx. Kungx Tin-Hungh nyei waac haih zorc zuiz nyei baengc. Kungx Ziouv nyei waac haih bun mbuo hiuv duqv zien leiz. Weic naaiv orqc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv gunv gorngv mbuo gox fai lunx fai, mbuo zuqc sienx maaih gorn-buonv nyei doz. Mbuo zuqc dorh Tin-Hungh nyei waac daaih njaaux mbuo. Corc mbuo hnamv gaax mbuo zoux auv-janx mienh mv deix siec nyungc mbuo hoqc jienv zoux orqc. Mbuo hnamv daaih mbuo nyei jaa hnangv nor, mbuo nyei hmuangv doic hnangv nor, yienc nzengc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Laengz zingh meih nyei waac njaaux taux yie mbuo jiu-baang hnangv nor benx wangc siangx nyei jiu-baang, maaih lingh wuonh wangc siangx. Maaih deix camv nyei sin zaangc mv wangc siangx, hnyouv mv wangc siangx weic zuqc maaih ziex nyungc. Mv baac yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo lingh wuonh haih wangc siangx weic zuqc yie mbuo ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Weic zuqc yie mbuo mbuoqc Ziouv nyei waac, yie mbuo mv daaih gorngv yie mbuo hiuv Ziouv nyei waac hnangv, mv baac yie mbuo hnamv Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac yiem yie mbuo nyei maengc, bun Ziouv nyei waac yungz yie mbuo nyei lingh wuonh. Yie mbuo sin haih gox jienv mingh, yietc hnoi gox jienv mingh maaih ziex nyungc. Maaih mienh zueiz jienv naaiv haih maaih ziex nyungc baengc hoic ninh mbuo. Mv baac weic zuqc ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv, ninh mbuo haih diev duqv dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Yiem naaiv baamh gen diev nyei kouv mv haih ndongc beiv taux yietc liuz njien-youh yiem tin-dorngh hnangv Baulo gorngv wuov nor. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo haih hnangv nor hnamv duqv tong. Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei en-zingh. Zaangc Diex, bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, bun yie mbuo mouz laanh mienh haih gunv duqv ganh, haih zanv duqv ganh, weic yie mbuo maaih Singx Lingh gunv jienv yie mbuo nyei hnyouv. Cuotv liuz Singx Lingh zoux gong naaic yie mbuo mv haih. Yie mbuo zuiz-mienh, yie mbuo daaih ei jienv zuiz nyei fiem-fingx, zuiz ziouc setv zoux hnangv. Kungx siang-yungz jiex daaih maaih Singx Lingh gunv jienv nyei mienh haih ei Ziouv nyei waac ziangh, ei Ziouv nyei waac zoux. Weic naaiv, Zaangc Diex, tov Ziouv dorh Ziouv nyei waac gengh camv gorx ih hnoi njaaux nyei, Zaangc Diex, bun yie mbuo nzuonx mingh hnangv Mbe^li^o jiu-baang, hnangv Berean jiu-baang nor, nzuonx mingh dongh ninh mbuo haiz liuz doz, nzuonx mingh aengx muangx, nzuonx mingh aengx zaah, mangc gaax ninh mbuo, mv gunv gorngv ninh mbuo hnyangx-jeiv gox nyei mienh, mangc gaax ninh mbuo ei jienv hnyangx-jeiv gox nyei mienh dorh Ging-Sou njaaux ninh mbuo nyei maengc fai. Hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn, ei hnyangx-jeiv gox nyei dorn, zoux auv zoux maa nyei mienh, zoux nqox nyei mienh, zoux lunx nyei mienh, mangc gaax ninh mbuo maengc hnangv nor fai, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.